Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam tonjua kana banyak mah diminta bakeh nambah samo. Kabakeh niniak mama alim ulama cedia pandai sungguh pendang dalam negeri. Nan ba ibarat kayu gadang di tengah koto urek tampe baselo batang tampe basanda. Daun nan sakah tampe kito bataduah kito kahujanan badin duang pokok kapanehan. Tindak dirantang panjang singkek sajo ambo buek. Banan kariki kito buek kini nangko iyo bana bak petua ulang. Ramo-ramo si kumbang jati ketia endah pulang bakudo patah tumbuh ilang baganti pusako dijawek dinan mudo. Nak kaganti si dia nan sejabiak pinang nan sagato. Nak siang nak ba hari nak ba malam nak ba minyak tabalia ya. Kah tu pandai boy balik stand tu. Kini kito bagurau. Ana mau gurau kita kini ko gurau bersikap karena gigi tangga manggigi kerak kan begitu cito kersa balun kita bergurau kita tiwi lah seluang bocel lo deh dah mana ni lah aku ambu seluang dengar lagi aku lah goncang alat tamai dul cek lagu dek sana tu bagi ni ko kita celiak layangan kita tukian pandangan nampi 40 tekileh pandang ka kopi aku ka manakan nang buek ya kopian amoy ko piluak luak tu musang tu baleca gitu ki musang lah kita minum panyang gitu nya ko tapi balah adek lah kalansangan gitu mahambui saluang batuang sarwe nang kita ambui ada minuman kopi cek lo ba minum gitu lo apa ke bahasa nak ini ali cek Alai. di mana puang Bukit Tinggi. Bukit Tinggi di mana dong Pintu Kabun. oh lain tahu kau nak kan sejarah Bukit Tinggi dong Alai. ngarai yang di sana tu dipindah orang ke Bukit Tinggi lain tahu Aida. wala
nampak kak lah semua. Indah. Aku di mana kempuang sana? Anta lah, apa ya lo? Di mana kempuang? Nggak tahu. Oh, iko anak di cucuan galudo ko, anak di sisuan galudo. Anyuit dari Bukit Tinggi itu atau sakit di siko. Anda tahu kempuang lah dah. Apa sejarah muanya ke kempuang lah ko. Ana ya. Alah do manangat hari tadi. Ndak do manangat hari tadi do. Ay, nggak. Pailah ke rumah sakit. Kejadian no? Ndak do manangat hari jako. Ay, nggak. Tapi ang bawa sibuk kerajo rin tadi. Oh, iyo kan. Ayo capek lah mau sakit tu. Pergi ke rumah sakit. Dia nak muah pergi ke rumah sakit. Makasud dan tujuan no mga. Oh, makasud dan tujuannya. Kampung Bukit Tinggi ya? Orang Bukit Tinggi kan cak besar Makasud dan tujuannya. Karena rah tu macam gitu kan. Jadi, pailah kena senak ke rumah sakit. Apa geso talingo nampak kak tu. Dia nak manangas hari cakap tu. Cuki banyak ciknya tu mah. Cuki ya cik tengok tu. Masa sehari tadi nak do manangas patah kata ke do? Nggak. Ayo, pailah ke rumah sakit. Persolah telingo tu. Kalau malam ko pa nggak mungkin na tutui na dokter no. Dokter nak do nambah tutui do malam-malam ko dibuka Baala gue kapan tu nak mengarati yo cari itu Ha? Tak tahu Stan. Tak tahu. Aduh lah. Gatu kalau kan jadi orang. Alah tu sebetul. Kita semua lihat kita buta lah dulu.